Euroopa roheleppe eesmärgid ja Ukraina sõja tulemusena süvenev energiakriis on sundinud otsustajaid kiirendama üleminekut taastuvenergiale. 2022. aastal tutvustas Euroopa Komisjon REPower EU rahastuspaketti, mis võimaldab Euroopa Liidul kiirendada loobumist Venemaa päritolu fossiilkütustest. Eesti kasutab sellest rahastuspaketist 31,8 miljonit eurot taastuvenergia kasutuselevõtu kiirendamiseks, et täita Eesti taastuvenergia eesmärgid aastaks 2030. Taastuvenergia kiirem kasutuselevõtt tähendab muuhulgas ka seda, et tuuleparkidele lubada andmise või mitteandmise üle otsustab riik senisest kiiremini ning lühenevad tuulikute planeerimise ja keskkonnamõju hindamise protsessid. Et tuuleenergiat tempokamalt arendada saaks, kaardistab riik eelisarendusalad, kuhu eeskätt tuuleparke püstitada saab. Ehkki eelisarendusalad määratakse lõplikult 2024. aastal, näeb riik juba praegu ette, et tuuleparkide rajamisega kaasneb metsa raiumist. Ning seetõttu pakutakse kompromissina raadamistasu kehtestamist, et selle raha eest mujale puid juurde istutada. Arvestades pikalt kestnud vaidlusi jätkusuutliku raiemahu ja elurikkuse kriisi üle, tõstatab taastuvenergia kiire arendamine valusaid küsimusi selle mõjudest ökosüsteemi hoidmisele. Ometi ei saa me taastuvenergia kiiremast arendamisest üle ega ümber. Selles videos uurime, kuidas saaks taastuvenergia arendamine olla elusloodus säästvam ja toetavam, et kliimaeesmärkide poole pürgimine ei süvendaks elurikkuse kriisi. Taastuvenergia kiirendamisega oleme me vähemalt riigi poolt ette näinud seda, et me analüüsime läbi kogu taastuvenergia arenduse protsessi, peamiselt keskendudes tuuleenergia arendusele ja leiame need kohad, kus põhimõtteliselt me toimetame täna ebaefektiivselt, kuhu protsessid jäävad pidama, kus on mingisugune ressursipuudus või seadusandlik ebaselgus ja püüame need kohad lahendada. Riigi poolt meil on käimas ka protsess, kus me otsime rohkem nagu tuleviku tarbeks siis selliseid ka eelisarendusalasid või alasid, kus tõesti oleks konflikt elurikkuse ja energeetika eesmärkide ja ka sotsiaalsete vajaduste vahel võimalikult väike, et need kompromissikohad leida. Kunagi ei ole võimalik null kahju teha või null mõju olla, aga siis on võimalik seda kahju võimalikult väikselt tasemelt tuua. Peamisteks murekohtadeks võib pidada seda, kui sööstetakse taastuvenergia arendamisse ilma maakasutust teadlikult planeerimata ja ilma arvestamata juba olemasolevaid loodusväärtusi ja arvestamata võib-olla selliseid teisi tähtsaid asjaolusid, mis samuti kliimakriisi leevendamiseks meile hädavajalikud on. Näiteks rajades taastuvenergia arendusi, taastuvenergia alasid, kas päikese- või tuuleparke, aladele, mis on loodusväärtuslikud, mis on väga suured süsinikulaod ise või mis on väga olulised süsiniku sidumise vaatenurgast või on väga olulised elurikkuse kohad, siis tegelikult sellega me ei aita leevendada kliimakriisi, vaid vastupidi, võime sellele lausa kaasa aidata. Et kui üheks komponendiks kliimakriisi lahendamisel on heitmete vähendamine, see on hädavajalik, siis teiseks komponendiks on sidumisvõime suurendamine ja juba olemasoleva süsinikuvaru hoidmine turvaliselt looduses. Nii et tehes ühte tegevust, arendades taastuvenergiat, ei tohi me kas kogemata või tahtlikult ohustada teist väga olulist valdkonda ehk looduse seisundit ja looduse sellist võimet meid kliimakriisist läbi aidata. Ja praegune seis on selline, et 10 kohalikud omavalitsused koostavad tegelikult omal käel taastuvenergia teemaplaneeringuid ja korralikku raami selleks, et kuhu me sellega jõuame ja ka riigi sellist suunamist nende eriplaneeringute puhul tegelikult ei ole. Järelikult riik oma strateegilise planeerimisega sörgib omavalitsuste sabas ja need tuulepargid tegelikult võivad tekkida juhuslikesse üsna
ebasobivatesse kohtadesse, kui vaadata suurt Eesti pilti. Ja see kiirendamine iseenesest võib tingida selle, et näiteks keskkonnamõju hinnangud ja need vajalikud eeluuringud ei tehta sellisel tasemel ja sellise põhjalikkusega, nagu tegelikult oleks vaja. Selle taastuvenergia kiirendamise reformi juures siis praegusel juhul on püütud ära jätta just seda ja lühendada või siis üldse ära jätta seda detailse lahenduse koostamist tuuleparkide kavandamisel. Samas tihti see detailne lahendus ehk siis see, et kuhu täpselt tuulik tuleb, selle kohta on huvi osapooltel, huvigruppidel, kohalikel elanikel palju suurem. Et tekib selline oht, et see kaasamine, mis on keskkonnamõju hindamise üks väga olulisi osasid, et seda jääb vähemaks just selles etapis, mille kohta tegelikult tahetakse kaasa rääkida. Senine riigi selline eelisarendusalade leidmise, otsimise protsess senini on pigem tekitanud juurde teatavat segadust ja konkurentsi. Konkurentsi siis selles mõistes, et meil on Eestis väga piiratud erinevate uurijate olemasolu, et meil on üsna vähe näiteks nahkhiire ja linnustiku häid spetsialiste. Ja kui riik samal aegselt siis püüab tellida suurtele aladele uuringuid, siis see tekitab tööjõupuudust juba siis käimasolevatele mõjuhindamistele ja planeeringutele. Ornitoloogiaühingu vaatest on eelisarendusarade kontseptsioon õige. Selles mõttes, et riik teeb vajalikud eeluuringud, leiab sobivamad kohad ja siis konkursi korras annab arendajatele väljaarendamiseks. Eeldatav tulemus sellisel puhul peaks olema kõige parem, kõige sõltumatul ja usaldusväärsem. Ainus küsimus on selles, et see oleks pidanud toimuma aastaid ja aastaid varem, kui ta praegu käivitati. Tuuleparkide kavandamisel see kogukondade võimalik vastuseis tuulepargile mängib olulist rolli üldse selle tuulepargi võimalikust tulekus kuhugi, et tahavad nii inimesed, et tuulepark oleks neist võimalikult eemal, kui samas me peame leidma asukohta, kus siis tuulepark ei ohustaks kaitseväärtusi, looduskeskkonda. See tähendabki teatud kompromisside leidmist. Nüüd, mis selles taastuvenergia reformis Eestis on aidanud kaasa võib-olla seda kohaliku elanikkonna paremaks aktsepti nendele tuuleparkidele, on siis selle lõpuks ometi selle kohaliku kasumeetme nii-öelda jõustumine. Et see teatud sellist paremat vastuvõtlikkust ikkagi tekitab, et näeb kohalik elanikkond ka, et sellel tuulepargil on mingi kasu nende jaoks ka. Ma arvan, et termin ökoloogiline taastamine käsikäes siis taastuvenergia arendamisega võiks saada igaühele selliseks tuttavaks kombinatsiooniks. Iga arenduse puhul tuleb küsida, milline on keskkonnamõju ja mida me saame selle arendusega elurikkuse ja looduse seisukohast paremaks teha. Ma tooksin välja veel ühe asjaolu. Nimelt selle, et me peame vaatama ka, et kui palju meil taastuvenergiat ikkagi vaja on ja seadma mingisuguse ülempiiri, kus me oma vajadused saame rahuldatud ning ehk jagub pisut ka ekspordiks. Et tegu ei oleks taas sellise buumiga, mida on varasemalt võib-olla teistes valdkondades nähtud, kus ühtäkki asjad nii-öelda liiguvad aina tempokamalt selles suunas, et justkui seda peab aina rohkem ja rohkem saama. Uute tuuleparkide rajamisega kaasneb vajadus tegelikult ka uute elektriliinide ehitamiseks. Ja elektriliinid peavad olema samuti kavandatud niimoodi, et nad linde ja muud elusloodust võimalikult vähe kahjustaks. Näiteks ei ole mõistlik neid rajada läbi lindude oluliste elupaikade
läbi mingi vana metsatüki. Ja seal, kus linnud sagedasti lendavad, need kohad on võimalik selgeks teha, need on ka teada kohati. On mõistlik need liinid tähistada selliste väikeste lisanditega, linnumarkeritega, mis teevad liinid lindudele paremini märgatavaks ja nii, et nad liiniga kokku ei põrkaks. Niimoodi on näiteks tehtud Väikese Väina tammil asuva kõrgepingeliini puhul. Võib kohati tunduda, et see maht on hästi suur, igal pool kavandatakse tuuleparke. Peame arvestama, et sellest see realiseeruv kogus on oluliselt väiksem kui see, mida kõiki neid alasid, mida me uurime. Et see väike osa, mis sellest siis reaalselt jõuab ellu, et sellel on võimalik neid olulisi mõjusid elurikkusele vältida. Ja me peame ka mõtlema seda, miks me seda teeme, et me taastuvenergiat kavandame ikkagi kliimamuutuste pidurdamiseks ja ka kliimamuutustel on meil mõju elurikkusele. Üldiselt on kõigil arusaadav täna, et pika perspektiivi kliimaeesmärke ei ole võimalik niimoodi täita, et me raiskame samamoodi energiat, nagu me seda täna teeme, et me hooneid kütame asjatult ja liiga palju, et me ei suuda tagada piisavalt head elukvaliteeti sisekliimas, me tahame renoveerida hooneid, me tahame ka transporti ümber mõtestada, liikuda sellistele efektiivsematele, keskkonnasõbralikumatele lahendustele, nii et see küsimus, et kui palju on vaja, on keeruline, sest ühest küljest me püüame tagada seda, et me toodame nii palju, kui me tahame ja teisest küljest, või vajame siis, ütleme nii, ja teisest küljest me püüame ka vähendada seda hulka, mida me vajame. Aga sinna juurde tuleb arvestada ka see, et selleks, et näiteks nii kliima kui elurikkuse laiemalt keskkonnaeesmärke täita, peame ka väga palju näiteks tööstusprotsesse liigutama ära fossiilsetelt kütustelt elektrile, mis on keskkonnasõbralikum lahendus, aga ka seal siis see elektritarbimine suureneb. Mida me tahame, on see, et me oma vajadused täidaks ja me tahame seda, et me oleme olemas ka oma partneritele, oma teistele liikmesriikidele, kellega me koos selles ühises energiaturus oleme ja et me täidame nii Eesti kui ka Euroopa Liidu pikaajalised eesmärgid. Lisada võin veel seda, et hea sõber Kotkaklubist Urmas Sellis ütleb, et taastuvenergiat ei ole vaja metsistele, musttoonekurgedele, väikekonnakоtkastele ja teistele lindudele, vaid seda on vaja inimestele. Järelikult peavad inimesed natukene rohkem taluma tuulikute mõju, ehk tuulikud võiksid olla inimestele lähemal. Mitte, et neid surutakse loodusmassiividesse võimalikult kaugele inimesest.